Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nous dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Quia tuum es regnum, et potestas et gloria in secula.